Hunpipa patna le tawp dong nekkhop dongin ah aman hunte zang dingin Jesu min tawh mah hun khempeuh ap hi pah ni. Halleluiah. Teci phuang ding teng tun mun hong tung hunhun ciangin ah hun pia lel dih hiang. I tut ma deuh in ah a nungta Pasian kammal Lai Siangtho sim dih hang a, tua khit ciangin ah Topa thute kikum khawm dih hiang. Halleluiah. Pasian kammal pen vang nei-in eite nuntakna hong khel in ah, i pute nuntakna khel in, i pate nuntakna khel hi. Mi siangtho tampi tak hih tawh a nungta uh hi. Tuni-in nang le kei nuntakna a kammalte in ah thupha hong pia ding cih pen kikup masak ding, ngaihsut masak dingin hoihsa ing. Pasian kammal Lai Siangtho le i thulu tuni-in ah i kikup ding i gen ding a, tua khit ciangin ah thungetna kong neih khit ciangin i vekpi in tu kik dih hiang. Kei sim loh maw. Tuni-in ah i kikup ding thulu, beina hun le pilna, Daniel a lian 12 a neu 4-na bulphuh in ah kikum to dih hiang. Ken note mai-ah hong sim ning. Daniel a lian 12 a neu 4. Tu-in Daniel aw, beina hun a tun mateng laibu khupcip inla, a tungah ciamtehna koih in. A kal lakah mi tampite in bang thu piang hiam cih theitel nuamin a hanciam ding uh hi, a hong ci hi. Thu ngen ni. A nungta Pa Pasian, tuni-in ah hun nunungah na thusimte bangci pulak na hiam cihte kote in lunggulh hi ung. Hun nunungah nang bang geel na hiam cihte thei nuam hi ung. A nungta Pa Pasian, tuni mahmah in na Kha Siangtho in sathau hong nilh inla, kisam na sak thute kei a kipan a za ngai mite adingin hong pulak inla, online panin a ente zong ah a za sawnsawnte adingin nuntakna kilamthaksak le nangmah tawh kinaisak na kammalte hong suaksak in ci-in, Nazareth mi Jesu Khrist ka Pasian na min siangtho suang kong ngap uh hi, nungta Pa Pasian. Amen. Tu kik ni ei leh. Den ciangin ah, i zin ding teng tung leh hong na theisak unla, a kal lakah zong sam thei lel dih hiang. Tuni-in ah Sia Suan appointment a mi tam paipih penpen, amah zong i a la na tung hi, emergency a maw, tua in ah, na sia hi lo hangin ah thungetna tawh phawk ding hi hang. Halleluiah. Tua ciangin ah kei zong appointment paipih kawmkawm in ah zato na pai kai ve. Zato na pai in tua ahih manin ah kei bek hi lo hi ah, Sia Ton Thangte a kipan tu laitak na si Chawng Su, hiah i siate, Sia Khupte zong innkuanpih teng tun ding cih a kipan i makai i siate adingin ah i thunget pen ei teng huh bek hi lo in amau zong zato a tung thei, amau zong mihing mah ahih manin kisap nei ahih manin ah thungetna tawh panpih zel dih hang. Halleluiah. Halleluiah. Hih takah i thulu a lut pah ni in ah beina hun ciangin ah pilna khang ding ci hi. Hih takah God Word Translation sungah bang na ci hiam cih leh, "But you, Daniel, keep this word secret and seal the book until the end time. Many will travel everywhere and the knowledge will be grown." A khat leuleu ah New International NIV ah bang ci hiam cih leh, "But you, Daniel, roll up and seal the word of the scroll until the time of the end. Many will go here and there to increase knowledge." Ci-in ah mundangte ei Zolai Siangtho lian ah tua a tunga i deihna khat, a lekdan khat tawm khat, tuam pian hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i ngaihsut dingin ah hun nunung beina hun hong tun kuan ciangin ah mi khempeuh pen khualzin kawikawi ding uh hi ci mawk ahi ve. Khualzin gamvakna hong tam ding cihna hi. Tua ciangin ah pilna hong khang ding hi ci. Tua khang pen koi khang ahi hiam cih leh ei khang sung hi ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah a nungta Pasian hong pai ding nai mahmah hi ci-in ah ama hong pai kuan ciangin ah a piang ding thute tam mahmah hi. A piang ding thute tam mahmah hi. a tamzaw zong a kimu khin hi inah, en pak kik lehang Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, thuhilh sia man lo teng pai inah sum deih mahmah sia tampi tua hun ciang pai ding hi ci hi. Gospel le hauhna pen tu laitak a minthang mahmah hi. Peter nihna a lian 2 a neu 1 pan 3na tua sum duh sia le thuhilh zuaute thu kigen hi. Nu le pa mawhna khang ding hi ci inah tua hun nunung ciang inah khang mahmah ding hi ci-in Timote nihna a lian 3 a neu 3na kigen hi. I US bangah pen nu le nu, pa le pa pen official taka kiteng thei cih pen gen leng pen kei bang a khang lo hak hi zaw lai ding hing. Tua ahih maninah ei khang sungah a kiphu ta hi. Zinlingna, Mate a lian 24 a neu 7na zinlingna hi inah, tuhun inah nisim phial inah zin kinawh lin mahmah inah, tadente en lehang zinlingna kiza den hi. Galdona, Mate a lian 24 a neu 6na galdona mah na kigen inah, Donald Trump bang inah amah ang kah phet inah leitung bup ah bom thahat penpen khiat masak pen in ang nei pah hi. Hihte khawng pen thuthak hi lo inah i gei-ah hun nunung ciang a piang ziahziah ding a cihte pen piang ta hi. Tua mah bangin ah Mate lian 24 a neu 7na ah a lauhuai mahmah natna tuamtuamte khang ding hi ci mawk ahi ve. America gamah 160,000 pen kum teng inah cancer natna tawh si hi ci. America gam tung kaihte kei cidam pangpang ding ci tuan kei in. I Highway 24 ka hawl laitakin ah khatvei lai hong suak inah, ni khat inah America gamah highway ah mi 100 bang si hi ci zen ahi ve. Natna na neih loh hang hun nunung pen nang a ding manlang mahmah thei hi. America gamah zatu hoih penpen a om hangin a cancer natna tawh kum teng inah 160,000 bang si hi cih thei ding hiang. Pasian deihdan kitendan pen mite nusia ding hi ci hi. Timote masa a lian 4 a neu 3na ah kialte khang ding hi ci inah, kial tung ding hi a cihna Mate 24 a neu 7na mah zong kigen hi. Tua mah bangin ah leitung bup ah lungdamna thu Mate lian 24 a neu 14na kigen ding hi ci. Tuhun ciangin ah lungdamna thu a ngai nuam khempeuh a dingin ah pastorte om ta kei leh online pan ki-en thei hi. Lai namkim kihawm inah a hai lo buang, a haite nangawn in zong a ngah theih nang dongah hun hoih Topa nong pia ta hi. Leitung bup ah nang na pai loh hang mite pai ziahziah hi. Nung inah radio ka ngaih leh gospel na pai mai na ka koisi kisun in ci zen ahi ve. En tua bang za ngei lo mate, gospel pai gawp Topa nong damsak ding cih dan. Gospel na pai ma ka koisi kisun in ci zen ahi. Mite pen a lomlomin ka koisi kisunsa bangin ah gamdang khawngah na pai uh hi tuak hi America mite. Eiten zong tampi mission nasepnate i neih hangin Kawlte pau tuamtuam zangten zong theihsak hi. Tua mah bangin ah khangnoten zong nu le pa lehdo ding hi ci-in ah Timote nihna lian 3 a neu 7na ah khangno thumang lo cih bel khangno zong ci kei ni, pau thei nai lo khatin America i buaipih pen no hi mawk ahi ve. Hong tai balbal, i phone deih la, no. Pawlkhat in bel na thuaksa uh in ko tawlkhat sung thuak kha kai ve. Tua khit ciang bang hi leuleu? Why ci mawk kai ve. Bang hang ci laulau kei. A phone uh sut leng bang hang? An pia baih leng bang hang? A puan uh amau deih silhsak kei leng bang hang? Why hi den kei mawk kai ve. Tua ciangin ah tangval thumang lote pen na thuman loh ding mah hi uh cih kong telsiam mahmah hi ung. A thumang lo khempeuh Topa'n thupha pia ta hen. Ai-a thumangsak thei Pasian om hi. Halleluiah. Tuate sung panin ah dena thu zong hih hun nunung khangah Daniel a lian 12 a neu 4na pilna pen khang ding hi ci ngiat hi. Pilna khandan zia ding kikumto ding hi hang. Pilna khandan zia bel gen zong a kul lo phialin a khang hi. Hih takah Zomite i khuamuh cilna Dr. G.K. Nang i lai-at Manglai le Zolai in gelh hi in ah, online ah Google ah gelh leuteh Zomite khuamuh cilna cih leh tang suak pah ziahziah ding. Tua sungah Zomite i khuamuh masak gamdang pai cil dingin ah a nasia penpen pen galpi masa hi in ah, 1914 le 1918 kikal hi in ah, Zogam pan mi 3000 hi in ah, Zo kampau pen mi 1000 bang a om hi. Tuate sungah natna satna khuadamna hangin ah mi 24 si hi. Ko ka neu lai-in ka om ngeina uh Tonzangte, Tonzang khua gamlai mi Pa Mung ka cih khat uh in a thu gen in ah, gunkhawm i cih pen kaliuah mate. Kawlpa in ah kaliuah kici in ah, gunkhawm khin ah khua om lai ci zen ve aw, ci ei ve man tua hun lai-ah maw. Gunkhawm kheng le mihing a om dia ngaihsun nawn lo. Mizoten bang ci hiam cih leh, hih G.K. Nang i lai-atna ah Silchar khangsek, khangsuah, khangsiah peuhmah ah mihing a om nawn dia Mizoten lamen lo. Hun khat lai-in maw. Pasian hehpihna tawh tu-in ah i pu i pate Japan gal lai-in ah piantit khawng na tung khin uh hi. Japan gal ci mah ngawk, galpi masa in ah. Tua takah a site min bang ka sim ciangin ah min nih vive ve. Kau Suan Thang bang na pa pian vua tua site lakah. Suan Thang, Zuan Pum, Kai Gin cih khawng, Maha Peng khawng om zen ahi ve. Gin Dim khawng a site maw, tam peuhmah. Tuate sim ta dih man kei ni na, han khawng hi kei in ah. A hiang i cihnopna piantit gamkhoih pute na si khin ahi ve tua hun lai-in ah. Tua panin ah Pu Kam Ngaihte hi taka, hiah Sia Khamte, Sia Michaelte thu dong le amau tam thei mahmah kha ding hi. Zomite pen kivaksuk kivakto in ah galkapte i zon ah Phakan khawng, Mukoh khawng, tua panin ah India, Malaysia, Philippines, a tawpna USA dong khual kizin hi. Dr. Bum Son in bang ci hiam cih leh, Germany gam a pai laitakin ah leinuai a mun khat ah a sit dinga a va paisuk leh Zomi khat na mu hi ci mawk ahi ve. Dr. Bum Son te khawng mi masa mahmah i tuat leh amau ma leito lohtama khawng a Germany khawng a pai om tuak mawk ahi ve. I ni thei dam, mi zong kithei nawn lo maw. Tua zah dongah Zomite pen khual a kizin in ah sum a kizong hi. Phakan khawng a zawh si tampi ki-om hi. Lawmten ciamnuih khat gen in ah, a ciamnuih genna uh a bang gen hiam cih leh, America te pen khapitung kah, khapitung kah masa pen ci-a leitung bup ah awng au au ahi ve. A tua leh khapitung kahna thu a kantel khat in ah khatvei a gen kikna, tua America te mawkmawk khapitung kah masa zenzen kei ci. Bang hangin maw ci. Armstrong te pawl va kah tua a om laitak khapitung a tun phet lian le kalate khat in niangtui na zuak phei lian hi ci. Tua bel hatah maw. Kalate pen a tuntunna niangbel khat tawh niangtui zuak a tai kawikawi in amau khapitung nangawn niangtui na zuak khin uh hi ci-in. Ei Zomite i khuaphawk mah na kalate pen leitung a lumlet khin uh hi. England bangah kala, Mang kalate, Mangpau zang Indiate tam mahmah hi. Tua ahih manin ah khualzin gamvakna pen bang hangin ah hih zah na hong khang hiam cih leh hun nunung ahi hang hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah Zogam a ciah to, zandiak a ciah Sia Tuanpute bang mai kum a ciah kik nuam. Sia Lampi bang zong ciah baih le kilawm mai ua, ciah ciah nuam mai uh e. Khual kizinzin mai e. Nungin ah kum 60 tung sia thungetna ka va pai leh tha ngah lua in ah, ei pawl kicidamsak un. Israel gamah khualzin ding hi hang. Kei bang hong kitel kei leh zong Mangpau siam i siate khat tawh kithuah in ah no teng pen Israel ah Topa Jesu a thawhna khawng va en ding hi uh teh ka cih leh ko thungen teng tha ngah mahmah ka hi ve uh a. Sia Khamte pawl a nupa pa citizen ngah khempeuh pai ziahziah din. Nuniangte khawng a hanciam kei leh citizen a ngah mengmeng kei leh Israel gam zaw pai man lo dia cianga hanciam huai hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hi-in ah khualzin gamvakna a tamna pen pawi sim, pawi tuamtuam, leitungah pawi tampi om ahi ve. Akguk pawi nangawn om mate. Akguk pawi om in a vengte ak teng mang lai sang ei. Zuaukhem, zuaukhem hun khawng om mate. Ina, a hoih lamah kai thei, hoih kai di, siat kai lo di hi maw kai ciam mate. Tua hi na, pawi sima leitungah mite a lomlomin khualzin ziahziah hi ve. Tua mah bangin ah World Cup khawng om ei, kipawlna, England te i club minthang tuamtuamte i kimawlna en ding banga mi zin ziahziah zin ahi ve. Letmat lei zin. Tua boxing kitumte na ban kimawlte khawng hua khua tung ei cih leh a delh ziahziah lel uh ahi ve. A sudaw minthangte la sa ding ahih leh letmat ticket lei pai ziahziah, mite khualzin ziahziah mai ahi ve. Tua mah bangin ah hih takah zong khualzin gamvakna pen America tam mahmah hi. A innkuan innkuan in ah hun i ngah nak le Tulsa khawng pai pah uh ah mate pawlkhat bang. Nau min va phuak zel, a upan zi nei zel, a behten ci zel, pai zel, pai zel, pai zel bang om ahi ve pawlkhat. Khualzin gamvakna tam hi. Upna tuamtuam hangin khualzinna om hi. Buddha tena, Buddha bata tena, Buddhism tena, a khan sungin ah Buddha Pasian i suahna mun a thupite sungah a suahna munte a va sikkhak le a cuatte yang ahi ci-in ah Buddha ten um hi. Tua manin ah eite khawng i khuaphawk ma in ah, i khuatheih ma in ah, i Kawl kumpite pen Buddha Gaya khawnga suailompi tampi a piakhia in ah India gam na na tung uh hi. Khat bang ka sim leh, Buddha Gaya ka pai lan ka sim leh, hih Buchok Khen Nguente thahat lai-in ah tansuaite khawng i piakkhiat suai tum tampi tak um khin hi. Tua pen ama upna ah India gamah Buddha Pasian hihna gamte a va pai le uh amau a khang a sih khit ciangin ah mihing mah suak kik ding ahi zongin ah vantung gam tung ding cih upna khawng a nei hi, hi le kilawm hi. Muslim ten zong tua bangmah in ah, upna na nei un ah, a Pasian pianna munah va en un ah, Khristian ten zong tua bangmah in ah Jerusalem pai ding khawng pen Khristian sungah a thang mahmah hi. Topa Jesu i a vankahna a hante cih a kipan a en dingin a khual kizin hi. Tua manin ah sanggam u le naute, khualzin gamvakna pen tam mahmah in ah 2016 in ah Europe gam bekbek, piantit gamah, tua i pu i pate sihna gamah teng bekbek pen teng 84.6 ah mi a pai hi in ah leitung bup a khualzinna gam, khualzin mi a tam penpen na khua hi. Tua bangmah in ah paisuk leng hiah, khualzinna, amau khualzinna mihing tan tua zah pen a gamah pai hi cih kimu thei hi. Tua mah bangin ah Thaite in ah khualzin gamvakna hatsak in ah hong tung ding 2032 kum in ah teng 100 bang pen Thai gamah khualzin ding a lamen uh hi. Bangkok khua va zin ziahziah ding. Ei pawl sungah zong Thai gam nawka Malaysia tung pen kitam mahmah kha ding hi. Khualzin gamvakna pen tua zah in tam hi. Tua manin ah tuni in ah thu masa i genna, i gen nopna, hun nunung ciang khualzin, hun nunung ciangin ah khualzin gamvakna tam mahmah ding hi ci hi. Nung in ah mopawi khat i bawl a, a mopawi nunung pen a maw, Daniel pen a mit hong gau kei ahi ve. A bang ci a Daniel ka cih leh, huate gel hua khawng na pai maw ci ahi ve. Daniel in thei ziauziau e, tua a man koi munah pai cih khawng mate. Daniel ka cih pen Sia Michael tapa. In ah ni nga ni tung le amau vilsa ta in ah America gama hoih na sakna mun khempeuh Daniel in a thei hi ziau ahi ve. Khualzin gamvak pen baihsa mahmah ta tun ciang, mawtaw hawl, tai 1000 bang hawl phei, khua khat va tung, an va ne ciah kik cih khawng hi ziau ahi ve. Tai 2000 khawng pai phei pak, an lim khat va ne ciah kik cih khawng hi lel in mate. Khualzin gamvakna pen nuam kisa hi. Tua mah bangin ah hun nunungah thu nihna ah pilna pen khang ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Hong zui ua leh pilna khang ding hi. Pilna pen a veisa kum 100 le kum 50 sung pen nakpi takin a leitungah technology lam ahi zongin ah, mihing nuntakna ahi zongin ah khan cihtan khang hi ci. A diakdiakin a tu a veisa kum 50 le tu kikal pen khang pha deuh hi ci mawk ahi ve. Tuate sungah en pak lehang, hiah lim khawng suah theih leh zong hong suaksak lai unla. I pu i pate pen khe tawh pai in ah, tua khit ciang ganhing tawh pai uh hi. Hih danin ah kipai hi in ah, hun khat khit ciangin ah Methodist-te i a founder pa Pu John Wesley a cih pa in ah, 250,000, sakol bekbek tawh tai 250,000 Pu John Wesley pen Pasian thu genin pai hi ci hi. Sermon bekbek pen 40,000 val Pu John Wesley in sermon 1791 kum khawng tan a nungta hi in ah, tua sungin ah ama nuntakna, ama khan sungin ah sermon bekbek pen 40,000 val gen in ah, sakol tawh khualzinna pen tai 250,000 val bang ama sakol tawh, sakol zatte tawh khualzin hi ci-in ah kiciamteh hi. Tua mah bangin ah galpi nihna hun khawng ciangin ah Zogam ah mawtaw khawng kimu kha ta in ah, tua mawtawte pen ei mi i pute khat in ah a pei thei ngei lo ahih ciang a pei deih phatak a hei tawh a ek le amah taltuan in ah na si el al dan hi, tua kai ve gei a. Mawtaw pei ken nek theih khawng kisam mate tua lai a. Tua le Japan gal lai a i pute hong gen sawn hi in ah, Japan gal lai a pawlkhat bang pen mawtaw pen a pai thei mah hiam, pai thei lo hiam, thei lo ahih ciang a hawl dan zong thei se lo ahih ciang a, a khoikhoi le pai, pai ciang cimawh lo ta ahih ciang lengkhia in ah a nung vun khawng kihoksa tawlkhat om kha cih khawng om tuak ahi ve. Ahi hangin ah Meiteite na pil in ah Zogam dung a Japan-te nusiat, Mangkangte nusiat mawtaw teng na na la toto in ah Meiteite bang a hauhna uhte lak panin ah tua zong pha ding hi a ci ahi ve. Tua manin ah i pu i pate in ah mawtaw a hawl ma in ah, Mikangte na taipih ziahziah khin in ah mawtaw zong den in ah a khantoh dan en le hang. Tu-in ah i nupite khawng mawtaw hawl ei sang siam zaw lai ahi ve. Sia Michael gen mai ni mate, Sia Michael. Vai bang a kinu ciang a Sia Michael in a mawtaw hawl nawn lo. Nu Dim hi mawk ahi ve. Sia Michael ah pen ko vanleng tuang dan a ka kingaihsut uh hi in. Nu Dim ah pen rocket hi ta ahi ve. Tua ahih ciang a Japan gal a i pute in a hawl lo hang, ZPC ten rocket zong a kingap mahmah vive sise dan hi hang ei. Tua zah dong ah khangtona gam ah a nungta hi ta ahi ve. Tua ciang tu laitak bang pen van kibang lo nih gawm uh in ah, Nu Ning bangin khat hong nei ahi ve. Van kibang lo cih ciang a datsi tawh a tai keukeu kim lai pen battery tawh a tai khawm ding a bawl in ah, tuate bawl nam cih dan khat pen thangsak mahmah se ahi ve. Tua dan a set kibang lo nih gawm in ah tai ding in ah datsi khawng nemsak mahmah ding cih khawng a than mahmah laitakin ei sung nangawn ah a nei thum le li bang kiom thei ta ding hi. Tua ahih manin ah hih bang khang hun ah i Topa pen hong pai mahmah ding hi cih pen hong phawksak nuam hi zaw ing. Tua mah bangin ah computer lam khantohna hihte pen hih i pu i pate na tuang kha khol ken cin ahi hangin ah mi bawl dan mate. Hi in ah ei a bel GMC khawng nei kha in cin. Tua mah bangin ah computer lam khantohna kinei in ah nidang in ah computer pen a bawl cil un ah inn ciacia, sabuai bizu ciacia hi ta se mah leh tuhun ciangin ah i phone neih pen computer no khat na hi mawk ahi ve. Tua hang a naupangte khawng amau en nopte om thei ahih man a kisutkhia zo nawn lo. Tua hi in ah, hia Lunpipa in ah, Lunpipa ka ci U Do mate. U Do in ah i bawl nop khempeuh, i theih nop khempeuh tua computer sungah om lel hi lo maw ci ziau ahi ve. Inn khawng i bawl nop leh zong computer sungah om. A lamdan teng kihilh. A nuan na siam nop uh leh tua thu kimang lo pawlkhat sangin ah a nuan dan khawng na en leuteh a pai ahi ve. Thugen zong tua zahpi a sun tawh zan tawh thugen siam khempeuh, Mangpau, Kawlpau, Kalapau, na pau theih khempeuh tawh sun tawh zan tawh thugenna computer pan kingai ziahziah thei ta hi ve. Tua hi in ah tua i cihnopna, hih computer khet khawng, IT khet khawng tung hi in ci-a na lungdam mahmah leh pen Jesu hong pai baih mahmah ding cih hong phawksak hi den kei ahi ve. Halleluiah. Handphone hoih na tawi leh bel Jesu hong pai baih ding cih hong phawksak ahi mawk ve. Tua manin ah tua technology khantohna tawh kizui in ah eite pen a kigingkhol dingin ah Topa in hong deih hi. Computer ka muh cil in ah Sia Mang Khup in ah Singapore pan a ciahpih khat ka khoih leh Sia Lampi dan mah a puak kham ding khawng sa kai ve. Phak sang puak ding khawng sa in kikhoih ngam vet lo mate. Tun ciang i taten mal ziahziah lel, a deih kei le pai lai hi, phone, iPhone khawng pia kha le te pai hi lel, amau deih kei le. A model niam a sak le pai. Phusem khawng bang en nuam lo hi lai ve. Khem bawl in a no khawng hong kikhem kha le na neu lai le ne lai di ve uh cin. I taten pai hi lel tua IT khet ah a minthang mahmahte. Tua laitakin ah i Topa hong pai ding hi cih hong phawksak nuam ing. Communication lamah ko theih ciang kei khoih khak ciang bangah Hotmail om in ah, tua ciangin ah Yahoo hong kizang in ah, Zomite Yahoo sungah kigen ziahziah in ah, tuma kum 15 lai khawng tua khit ciangin ah, tu-in ah Gmail nangawn zong kihih nawn lo in ah, Viber tawh. Hi se na ZPC bang Viber huih leng ziahziah mate. In ah, kivat ziahziah, kipahtawi ziahziah, thuhoih gen ziahziah, thusia zong a gen ziahziah zong om le kilawm ahi ve. Tua laitakin Jesu hong pai ding hi cih pen i phawk ding hi. Halleluiah. Viber khat na gelh sungah Jesu hong pai ding vaw. Tua pen phawksak nuam ngiat ing tuni-in ah. Technology khan tawh kizui-in Jesu pen hong pai ding cih pen hong naisak mahmah hi cih pen tuni-in ah hong gen nuam ing. Phone lamah gen kito leuleu lehang, phone zong tua dan mah in ah, Tedim ah ka pai leh Sia Nang Pekte phone hong ging ahi ve. Lau vat kei ka ve tua lai-a phone-te pen ken a sen nihna, sen thumna ciangte mi kha ka hi ve kei neu lai-a. Tuma kum 10 ciangciang zong India gamah phone pen mi khempeuh in zang zo lo. Tu Kawlgam ah pen tu zawh, tu a beisa kum 5 pan damdam hang khangton tun pen meihol nangawn pen Kawlpi a ten meihol tawi ning puak o khang kici uh ci se ve maw. Phone pen tam lo mahmah ta Kawlpi khawng ah zong phone khawng meihol zuakte nangawn in nei hi a ci uh ahi ve. Tua ahih ciangah khualam khawng tawh kiho ding hi leng, ei khualo lam, singtang lam a omte bang pen a chen tawlkhat lai bang a antenna hoih nang a mualdawn a kahto uh in ah, tuti tep dan uh hi tua kai ve, ken bel mu lo maw a gen dan uh. Tua no US pan a na hopih ding uh na ngak uh hi tua kai ve. Tua banga i ngak sen pan tun inn phual pana zong deih phataka kiho ziahziah thei ta. Tuni-a i khahkhiat pen Tuimang khuan zong en, Dalkhaiten zong na en thei. Tua ciangin ah a tawng mahmah i lamet lohte nangawn in zong comment khawng pia thei lai ve. Tua zah dongah a khangto technology lamah i khantoh laitak hi. Ahi hangin ah hiah thuhilh siampa khat in ah bang ci hiam cih leh, hih zah a khantoh sungin ah Lai Siangtho lam theihtelna zong a khang ding hi ci hi. Halleluiah. Technology khan bek hi loin i biakinn sung bang nungteng khantohna a na om kei ahi ve, no na thei uh hiam? I tutna pen nungkuma pen pi khat hi in letmat 12 hi in ah, tukum sungah letmat 6 khang in, letmat 18 a khang hi ei na tutna khempeuh. Halleluiah, khut bengna tawh Topa phat ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Tutna khawng pen a khangkhang ahi ve na theih loh kala. Nang na mawk om sunga hih tunga teng bang kikoih lemlam kei e. I khangnoten khoih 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 in zan dih bang ko khumang kai ve uh a. Nasia lua kisa, khang lua kisa. Zalam ciang vui khawng ka kai gawp mel uh zong kithei lo maw, khangto lua kisa. Ko khu phengphang kei e zan ni a kikhawm kha teng bang. Khangto lua hi mawk ahi ve. Tua hun sungah Jesu hong pai ding hi sanggamte. Halleluiah. Online khawng et peupau laitak, lim hoih lo khawng na et laitak pen Jesu hong pai ding hi mawk ahi ve. Thu hoih mahmah Pasian na lunggulh laitak tu laitak hong pai ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah nakpi takin ah tua khangthak ah i lungsim a Pasian i phawk tangtang ding pen khang dangte sangin ah thupi zaw lai hi cih pen hong phawksak nuam ing. Peter nihna lian 3 a neu 18na ah hehpihna tawh ka nung hong zui unla. Peter nihna a lian 3 a neu 18. Hehpihna thu le i Topa le Honpa Jesu Khrist theihna thu ah na khangto semsem zaw un. Topa in i tan ciat in thupha hong pia ta hen. Thu dang khantoh theih nang tam lua hi. Tunin phone khat lei le teh zing ciang na phone pen a model out ziau ding. Tunin a hybrid khat, mawtaw hoih mahmah, hawl kul pha lo khat ah na tuan theih phial ding mawtaw khat na lei phial zong zing ciang a model pen out thei lai hi. mawtaw pen ama thu a kihawl cih khawng lamdang i sak kian leh ei khut sung hong tung dekdek ta ding hi vaw, Pa Mang, Deih Mang. Halleluiah. Computer i khoih theih nak leh GPS type ding in ah i tun nopnop nang tun thei ding mawtaw hi in, tua mawtaw hawl sangah a tunga leng kideih zaw lai ding ta zen ahi ve. Ei khang a mu mai ding ve tuate. Mite a nuai a tai ding, mi puai mi laitaka pawlkhat a ZPC te a pen a tunga mi puai tung deuh kha a leng suak ding a paite pawl khawng hi sese ding ve tua ni ciang. A hiang Pasian phawk veve ding hiang. Halleluiah. Leitung khantohnate a tuamtuamte sangin ah Pasian thu a khantoh ding sawltak Peter na deih zaw in ci mawk hi. Halleluiah. Tua manin ah leitung khantoh ding deihhuai mah hi. Mawtaw hoih nono, model sangsang, phone zong khateng phial a na hoih to zawzaw a om phial zongin, tuate na khut tungah tunte zong thupi mah hi. Tua sangin ah Jesu Khrist sungah na khantoh ding pen Jesu min tawh hong pulak nuam ing. Tu laitakin ah ka buaipih mahmah leh hun hong ka ngah ciang khawngin ah inn khawng ka et zel pawlkhatte sungah lamdang ka sak mahmah khat pen tua thului a zongkhiate sung panin ah a muh thak uh hi. Donald Adam West in a muhkhiatnate, thukham singkuang kimu kik cihte pawl. Tua ciangin ah tua pa i a muhkhiatte sungah lamdang ka sak mahmah khat pen nih hi in ah, tuate sungah a tuamtuamte lak panin ah lamdang ka sak kha deuh pen Topa Jesu a kikhaina phung lian panin ah a nuai zin hong ling in ah, tua Topa Jesu a kikhai laitan zin ling in ah, thukham singkuang a kiselna ah a sisan pen tua a kitamkham suangte panin ah luangsuk in ah, tua Topa Jesu a sisan pen tuuno sisan a kitak zelna thukham singkuang tungah tusuk lian hi cih a muhkhiatna khat a gen, a manin a man kei zongin, pawlkhat zong man kente ci zong om in, a hiang a genna pen thupi sa peuhmah hi. Halleluiah. Na khempeuh pen hun nunungah Topa in ah hong pulak ding ta hi ve. Halleluiah. Ka neu lai in ah, ci se vial leng, i neu lai in ah pawlkhat a ding maw, khangahte pen hong kisimmawh mahmah in, siapipa in zong dena gen ahi ve. Ko ka pau bang kisimmawh in, aman a tanaute vei in ah thu gengen, thu gengen, Kha Siangtho thu, baptisena thu khawng gengen in ah, hun khat ciangin ah tu-in ah ko hong simmawh teng bang pen khasang penpente hi zen ahi ve. Tu laitaka pawlpi khasang mahmah pawlpite sungah kihel mawk uh ahi ve. Tua manin ah kha baptisena khawng i guallelhpih mahmah hi in ah, tu-in ah i pastor kha baptisena thu khawng, halleluiah, a zang thei lo teng pen a model out mawk in ah, halleluiah khawng zang uh ahi ve. Jesu min tawh kituiphumna zong hun nunung ciang Topa'n mi khempeuh tungah pulak ta ding ahi ve. Halleluiah. Nang na pulak kei leh nang a sum hi ziau. Ken ka pulak kei leh kei a sum hi ziau ka hi mawk ve. Halleluiah. Ko tu zingsang ka innkuan kikhopna uh ah lungdamna gospel thu kigen ka hi ve uh a, ka naupangte tungah. Na unau kikaihkhopna sung khawng uh ah zong kei pen ka lung hong buaisak den khat pen bang hiam cih leh, tun ka ute tate khawng tawh ko inn sap khawm kei. Kei bang a pastor, a pa lam bang pastor, a hiang Jesu min tawh kituiphumna khawng, ahih kei leh a nungta Pasian khat thu i upna thu khawng, Zomi i hihna thu khawng ka taten a theih khak loh ding dah mahmah ka hi ve. Ka kikhen teng uh ah kei ka lungnop mawhna pen, hih ka note uh, ka naupangte un Pasian a thei takpi mah diam cih khat pen ka lunghimawh khat na hi mawk ka hi ve. Tunin sanggam u le naute, khasum piakin mun khempeuh kicial sam kenteh, zong kuaman cial zo kenteh, na inntek uh ah lungdamna thu gen sawm ding hi hang. Halleluiah. I naupang tek gen sawm tantan ding hi hang. Halleluiah. I phone-te, technology tuamtuam, khangthak vante zong nusia zel ding hang a, tua tungtawnin ah lungdamna thu gen ding hi hang. Tua mah bangin ah hih pa in ah Noah teembaw cih khawng mukhia in ah, tua ciangin ah tua Israel mite Egypt galkapten a delhna, a tuikanna uh San Tuipi bang ah zong, sakol lengte, tuni dan a sakol lengpeite bang, suai sakol lengte bang om hi cih khawng muhkhiatna tampi hihte in ah nei uh hi. Bang thu teng hi ta leh Lai Siangtho ah thusim tampi tak mangmuhna dongah a kigelh, Daniel in a gelh, hun nunung ciangin ah khualzin gamvakna tam ding a, pilna zong khang ding a cih mah bangin mangmuhna dongah eite a dingin ah kilakna tampi hong om to lai ding hi. Hun nunungah Topa hopihna a ngah dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Kileng la teng tung thei nai lo hi a. Lungdam hi. Amau lamah zong hun tuamtuam hangin ah zekaina om kha hi in cin. Bang le bang le tuni siapipa Sia Michael in ah nekkhawm ahi zongin ah vai pawlkhat ang makaih leh cih mimal lunggulhna ka neih hangin ah tuni ko kong tun ciangin ah ka hih ding pawlkhat om ahih manin ah le bulletin bawlte hong sehna bangin ah sep ding hoih ahih manin ah ken kong sang ahi a. Siapipa Sia Michael in ah hih bangin ah a seppih a lawmte hong nek ngaihna hangin ah zong Topan amah tungah makaih siamna le pattah siamna teng piaksak ta hen.